dvojku.
Thank you.
Yeah.
máš, Doňo? Thank you.
Thank you.
šup to len Oro. Kulomu ti dáva, vedia hrači. Oro, na čuta, dám mu dole, rozjasno. Alebo výhle, na čo si rukali. Kulomúka! Jedáš? Jedáš? Ne, toto čo. Thank you.
Kubo. Ideš, nemáš čas, Lado, nemáš čas. Nemáš čas, nemáš čas, Kubo. Zaber to, zaber to. Ty musíš, Martin. Tak, priprav si, ale ujde. Ideš, jeho, tak, dole!